Ua teb noj su. Ob tug Kwv tshaj plaws na, tab noj tej cov zaub zoo no kwv tij. Yam ntxawd no neeg ko tsis khwv na tsis muaj mov noj na. Peb noj su noj quav ntsuas xwb yom koj na. Tsis muaj zaub yuav chim chim yuav tsis noj mov yuav noj quav ntsuas. No mas yuav nkaj no. Nkaj ntxeev. Nkaj ntxeev no yog koj cov na. Nkaj ntxeev. Yog koj nquag tshaj plaws, twb muaj ntxeev no. Cov no nyuv qaib na. Qab tsis qab li. Noj nyuag mov los noj. Them koj pauj mov. Yeem rau khau tsis hle os. Noj kiag. Kuv nqa tau ib nyuag qhov nqaij ntawm no, tab sis qhaib kiag, qhaib tsuag tsuag, koj cov koj nqaij dab tsi? Nqaij qaib a. Nqaij qaib tab sis nqaij qaib nyeg xwb. Noj. Qhaib tsuag tsuag mas koj lub. Coj la xyoo tsis ua mas cas tsis has peb tuaj ua. Tsis has peb tuaj ua ne yom. No muaj ob peb tug ncej puab qaib thiab. Qab tshaj os. Ncej puab qaib os. Ncej puab qaib. Ncej puab qaib tab sis cov ncej puab qaib ntsuab ntsuab li. Cov ib no daj daj. Hnub no peb tuaj teb ntawm roob na. Ntawm no ua teb noj su na. Pob zog lom zem kawg. Yog leej twg pom no ho tuaj pab peb. Xab me nyob xab Amelikas muaj nyaj tod xa ob peb dus las los. Hmoob mas txom nyem kawg na, noj li no xwb na kwv tij. Mov dawb vog tab tsis muaj ib qho nqaij noj. Koj tsis nqa ntim os? Muab xob xwm. Tag kis maj maj tuaj muab xob xwm tsis nyob nqa ntim. Tag kis tsis tuaj los nab los no tsis tau ntim. Ntshe koj cov nqaij ntim daj daj ne. Yuav sim sim nthaib tes os. Peb noj su cov kwv tij Hmoob. Mej tsis noj txhob tu siab. Noj ntxim qab tshaj. Cov tsis khob ntim ne, koj khob ntim. Noj puas lug. Qhov mov puas lug no tsis muaj ib qho nqaij, noj taum noj nyuag ua txob nkaus xwb. Muaj nqaij ho, tab sis nqaij luag cia noj tom tsev na. Tuaj tom tej teb no ntim nqaij twb noj tsis qab. Hlub Hmoob hov na, cov Hmoob nyob teb chaws vam meej, Hmoob txom nyem dhau. Hmoob txom nyem tsis muaj noj. Noj mov xwb, muaj nqaij. Txom nyem noj qos tej pom. Noj mov ces noj mov. Yuav noj mov tseem muaj nqaij ntsuag, noj mov nkaus xwb. Muaj dej xeev txos teev ob caaj xaus qhov muag ntsis yuav kuas. Tsis leej muaj ntau ob peb zaug dej os. Koj ntaus koj yog? Sia hlawv os. Ib vas mas plaub tsib tug. Ntau ntses ib ce. Tab ntses dab tsi muaj. Peb noj su no.